Нената, можеш да ми кажеш од твоја перспектива како гледаш на политичката криза во Македонија, а во тој контекст и на шарената револуција? Па ја мислам да граѓанки и граѓани Македонија во овом тренутку држе лекцију можда во овом делу региона и веројатно и шире о томе како се за слободу е потребно стално се борити и да тај процес не престае никад, с обзиром на тоа да е кренула тај да су кренули као мирни протести и оно што смо данас овде могли да чуемо да тоа јесте идеја и да граѓани и граѓанки кроз овој социјални проклет на неки начин дисциплинују и политичке партије показују пут како се и како би демократски институции требало да функционишу. Ја мислим да посматрано у будуќности, веројатно краткорочно, ми ќе имати прилике да дубље проучавамо оно што се сада у овом тренутку дешава у Македонији. Сигурно е само едно да ќе протести овакви какви су довести до желеног резултата, а то су фер, слободни и демократски избори кои су потребни да би су у овом тренутку изашло из кризе, да би институција могле да функционишу. Дали, односно, може ли на некој начин да се најде некој линк со она што се случуваше со отпор во Србија и падот на Милошевиќ и она што се случува и начинот на кој активистите од Шарената револуција се обидуваат да го срушат режимот во владеачкиот режим во Македонија? Па ја мислам да ние ни добро правити то поредење и мислам да е грешка правити то ту врсту поредења со обзиром на то да како е кој е био контекст 90-тих у Србији и какав е контекст овде сад. Мислам да без обзира на то што можемо да кажемо јесте отпор е био на неки начин успешан, ето, срушио Милошевиќев режим и тако дале, дошло е до 5. октобра, ние добро узимати то као пример добре пракси за оно што се овде дешава. Контекст е доста другачи, овде се премају тек избори, још се не зна датум и тако далје. Можемо кажемо јесте, али отпор је укључиво унутар себе различите групе људи који долазе идеолошки са различитог спектра. Ја мислим да је оно што се дешава овде са шаренном револуцијом нешто што јесте у 2016. Отпор је био пре готово 20 година и није ни добро упоредживати та два покрета.